Añade limón a la cebolla. Las farmacias no quieren que lo sepas. En la licuadora añade media cebolla, unos trocitos de jengibre, 2 dientes de ajo, el zumo de 2 limones y un vaso de agua. Bátelo durante 1 minuto. Esto te ayudará a expulsar la mucosidad, calmar la tos seca y despejar las vías respiratorias.